Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu hezie 28 tingkum 2023, hemamai tingchua kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge bamme, zai Assam ge bamme runne mak ze Nagaland ge bam ramme gari kakereime mâ nting ra hangge kenangbe chuna ting ge Assam Golaghat District National Highway New Toll Gate gene Garampani tatpat gari mpuiki kage ze chuna ting ge RTO sipaime ramme ne gari leine pakanruibe ge nchat kakat ge kilometer 70 gari pakchang mei pakchang mak mei kacheube gari pakanzetbe piebe speed gunner tei lu ze check tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai chige RTO sipaime ramme dage e-challan ze du la lei ze kacheu de lei. Zai ai e-challan kacheube ze gari gu photo lu gai lube gene gari gu details leine, gari gu number ndaikau mei, pampaupeu chau mei gu registration, mobile number ze ndaikau mei kacheube ramme ze lupat dui lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kakereime ramme ne nchat kakat ge kilometer 70 ria gari pangchi lei di ze ngau dizai na penui gu gari gu registration mobile number ge hingde tewpang nibe gu sam ze langwang gu lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze nzotitbe Dillai Gate benai Manja Nagaon kage du la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene gari kakereime ramme mâ nting ra de lei. Ai RTO sipaime ramme ze peka kage henu mak lui suibe gene laleu leu lei ze kacheu de lei. Zai penui ne nchat kakat ge kilometer 70 gari pangchibe nimpat lei dizai na kechak rangkâng zua ra hang zai mak zaine du kebangki tat ra hangge du chang dui lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Cachar District ge tattibe kam mai ge Lok Sabha MP Rajdeep Roy kacheube peu bambe kilung gene mpeumi napoine mina hangkat petingkum 10 kau chai dibe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze policeme ne sa lei. Zai chige Cachar Additional Superintendent of Police Subrata Sen ne PTI mesuage sa ze chai dibe poine guang ge hepai ramme ze rat kai lu ze laleu de lei ze kacheu lei. Zai chige chai dibe poine pui ze tingkum 2 ze pampi aigumbe ria BJP ge kangguape ru ge besuitewbe peu leader ki ge matatew ze bam kau lei ze kacheu de lei, zai pa ze Dholai area sing kau lei ze sa lei. Zai Assam Medical College and Hospital ge postmortem tew ra hangge chige chai dibe poine gu kechaipum ze langtua gai lu ze chige chai dibe poine lam ge ndaigum ze wangchang mei kacheube lam ge policeme ne chuna investigation ze lu la lei ze kacheu de lei. Zai chige marasampaume ne Lok Sabha MP Rajdeep Roy ze ai henapoine tingkum 10 kau pe ki lung gene chai de ngaudaube lam ge samneu bei dege mâ du pe sam ze kak mak lei ze kacheu de lei. Kagene policeme ne aipau case ze investigation lu ze la lei ze acheu ta lei ze sa lei. Zaine Manipur Imphal ge reheuki bambe Regional Institute of Medical Science ge kereibepeu security guard gu pebaume heluichi makme ramme ne hereime rua gimi kereibe ze sutat ti de lei ze kacheu de lei zai paîkeu zie 27 ntak mai gene. Zai chige heluichi makme pebaume ramme ne AK-47 rifle hereime rua gimi tei lu gut ze former director Doctor Rajo kacheube peu ki ge kereime securityme gu AK-47 rifle hereime rua gimi kena carbine kat zaine pechî ramme penui je gimi ne ketuâ lu ze teitat ti de lei ze kacheu de lei. Nzenai ntak mai tingchu sun nchat 2 aigumbi hi gene. Zai chige kereime security guardme ne chi heluichi makme pebau melui ze nchat chi lak ta de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene policeme ne penui je nîm ra hangge case kai gai lu ze chuna investigation ze lu la lei ze acheu de lei. Zai Manipur policeme ne sa ze hezat kena kakge kakleube kakevokbe pekeu ting kechum keu medai kagene hill area peloram gene hereime rua gimi ramme sutat tibe ze chang kat ria sutat ti de lei ze kacheu de lei. Zaine ngkime kiebe bam valley area gene chang chum aigum ria ze sutat ti de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene civilian anui gumme dage hereime rua ge kie ze ngkeu gai dibe ziegene Manipur policeme ramme ning hereu ze la lei ze kacheu de lei. Kagene chuna ria chang ze penui lung ditau ze lamui lei ze kacheu de lei. Hereime rua gimi sutat tibe ramme leine ze teiwang dui lei zeu. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevokbe patbe lam gene Imphal East, New Lambulane kacheube bam ge ’nzenai ’ntak mai tingna ’nding hi ge heluichi makme ramme ne hemi kai bei ze heki mengeu chipau ruge ’ngkime ki kena ruto dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige local ’ngkime bamme ramme ne sa ze chige hemi kaibe ze New Lambulane exit point ge Kukime bamme ramme ne lau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene New Lambulane exit point ge CRPF sipaime ramme je pie ze ning tinggeu ra hang lang gai de lei ze sa lei. Zai New Checkon Bazar Women Association Meira Paibi secretary pui Huidrum Malini ne sa ze chige hemi kaibe ze ’ngkime ta ra hang ge du mak zai Muslimme ne gut ze hemi kai ra hang du henum gai ma lei kagene Kukime ne peize hemi tau kapat ze ’ngkime ramme ki hemi ne ru rabe hanggene penui runne penui ki ge hemi kai kau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge chai dibepeu Hojito Yeptho kacheubepeu ze tewchat dibe hezie kechum ne chang dadege ISBT gu Terminal Advisor to Transport and Technical Education Temjen Menba ne pe gu departmentme ramme je ngua lu ze chai dibepeu ki ge ’ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkia wang gai lu ze under compensation grounds lam gene matebam kanrobe ze du pe kibaume hangge pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine chipau mai gîmsing ge pe gu department ge kanggume staffme ramme je ngua lu ze aigum ze tat hang kakdaibe hesuage wang dai wang dai mak ra hanggene du ngua meeting tew ze hero du bam gai de lei ze du kacheu de lei. Zai chige chai dibepeu Hojito Yeptho kibaume je nga ra hanggene du namai kepaîkeu hezie ’ngkai ze teset hemamai ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze ISBT Terminal Advisor to Transport and Technical Education Temjen Menba ne ngau hedau ze nguampau gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, Likabali ge bambepeu IGP Mari Riba IPS officer pakringbe sau de lei ze Arunachal Pradesh Policeme ne penui gu Twitter ge raw gai de lei. Zai Arunachal Pradesh Policeme ramme ne IGP Mari Riba IPS officer ’ngga dibe lam ge du penui lung makbe sam du paulia gai de lei. Zai IGP Mari Riba IPS officer gu kechaipum pe ki lam Likabali pungwang de lei ze du kacheu de lei. Zai tingruibe gene mâ ’nting ra hangge rangtuâ gaibe India Meteorological Department, IMDme ne sa ze hezie kena ne namai hemamai gene ’nchumai damai riâ kechangbe ge North East State, Assam benai Meghalaya ge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze hezie kena ne namai hemamai gene ’nchumai damai riâ kechangbe ge Andaman zaine Nicobar Island, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura ge du tingrui ze rui ’nchi sang ze rui dau dui lei ze du kacheu lei. Zai Russia Defence Ministry ne sa ze Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme ne special operation tewbe gene tettibe kam mai ’nchat kak ’ngkai medai lungge Russian sipaime ne Ukrainian sipaime mina haî sena riâgumbe je tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai Russianme ne Ukrainian kedei ge hereitewbe lam ge special operation tewbe gene Ukrainianme gu hereimeru, herei gari zaine kecham chambe ramme ze air strike tewbe gene du tew ’nsia kam ni de lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie ’ngkai ze teset tingkum changna ze ’ngkai ze kechum hemamai tingchua kedeirei ’nsapaube ze du loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.